Kuki igisirikare c'u Burundi FDNB kitaciye cohereza canke ngo kirase canke ngo kirungike ubutaraririye ibibombe mu gihugu kibanyi c'u Rwanda? Ibi ni bimwe mu bibazo vyaranze umunsi, vyaranze umutaga w'uno munsi, igenekerezo rya 5 ukwezi kwa 12 umwaka wa 2025, aho hiriwe utureresi, ama audio mu ma groupe menshi agenda atandukanye, eka no ku mbuga zitandukanye ngurukana bumenyi, hazaba hano mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, eka na hariya hakurya ya Kanyaru, kuko ni ibihugu bibiri. Iyo twe tuvuze Ikirundi baravyumva, nabo iyo bavuze Ikinyarwanda turavyumva. Vyifashe gute? Aya mareresi yagaragaye hariya hakurya mu ntara yacu nziza cane ya kera mu Cibitoki. Rero jewe sinje kubabwira ngo amabombe yaturikije banaka, yishe banaka, canke yarashwe na banaka, ngo ku nzira yuko novuga ati ni gihuha, canke ku nzira yuko novuga ati tekera muhungi. Oya namba, ahubwo jenje turabire hamwe ni kubera iki boba batumbereje ayo mabombe, haba kugushaka canke kwisanganya. Ni muri ivyo bibiri rero nje turabire hamwe igituma zino bombe zagaragaye ku butaka bw'igihugu caho ciza c'u Burundi, zarashwe zitumberezwa mu Burundi. Iyi niyo mpamvu nyamukuru. Hama turarabira hamwe n'igituma igisirikare c'u Burundi n'ubu ataco kirakivuga ko officiellement. Ndavuga umuvugizi w'igisirikare c'u Burundi, kuko je sinoza kuvuga ibindi bintu. Abasirikare abajejwe ubwo rwego n'ukungene basanzwe batanga amakuru n'ukungene babanza bakitondera, nababwiye ko intare zacu zo mu gihugu cacu ciza c'u Burundi n'abantu badapaparika, n'abantu bicara bagakoresha ubwenge, bakiyumvira, bagatohoza, hanyuma bakabona kugira réaction. Rero kuva ku munsi w'ejo hamye hagaragara, mwarose ko imigwano yoyo isanzwe ihari kuva itariki 2 ku munsi wa kabiri, itariki 3 ku munsi wa kane, itariki 4 basinya amasezerano yitwa ko ari aya mahoro. Ariko narababwiye ko hari uduhaze. Nzoza kubabwira ko atari amasezerano ya mbere, narabibabemereye mu kiganiro nakoze ejo, ariko uno munsi niriwe mfatiriwe gatoyi. Nico gituma mbona nakoze ibiganiro vyinshi. Nakoze ikiganiro kimwe mvuga ku vya ba Pacifique n'abandi benshi misi yose bacoza ibikorwa vyiza biba biriko birakorwa n'ino ntwaro ihari. Rero ndavuga gute? Nje tuvugane kuri iki kintu, tukirabire hamwe, tugisesangure, twicare tuniyumvire hamwe. Hagaragara amasanamu menshi y'amakamyo agera ku 12 yinjiye ava Bukavu centre agenda Kamanyora, agenda gukontrataka canke kugira ama offensive, kugaba ibitero, cane cane ngo batumbereza ku makambi n'ibirindiro birimwo ingabo z'u Burundi, aho hasanzwe hari imigwano imaze imisi igera kuri 3 canke irenga bari muri ako gace ka Katokota, Ruvungi, Kamanyora. Cane cane rero niho hatse umuriro, aho hagaragaye ibisasu vyinshi cane biraswa biva hariya hakurya mu gihugu kibanyi c'u Rwanda, ku misozi witwa Nzahaha, hariya ni Ibugarama, nkuko nabibashikirije ku munsi w'ejo. Mwarabonye ko amakamyo hasigaye uwuzi kwiruka, canke hasigaye uwo gwahushije, canke hasigaye uwo bayipfishije. Inyuma yaho bamaze kubona ko ikamyo 12 FDNB bagize fye, bace barungika mu gihe hariko harasinywa amasezerano y'amahoro hariya muri Washington, bobo nabo bariko bararungika ubwato bwuzuye imbwebwe za Sarambwe, inyenzi za Sarambwe. Mwarabibonye ku tureresi. Nico gituma ejo ntashatse kubivuga ko cane, kuko nabonye bisa nuko benshi babivuze birahagije. Ariko jewe rero nje turabisha ijisho rya gatatu, dutahura igituma, kubera iki amabombe yarashwe mu Cibitoke ca Rugombo ku butaka bw'u Burundi, ni kubera iki ata réplique automatique ngo gisigara c'u Burundi ca FDNB ca igihugu c'u Burundi biciye muri FDNB baciye barasa hariya hakurya mu kibanyi c'u Rwanda, mu gihugu kibanyi c'u Rwanda, nkuko Abarundi benshi bakora bivuga, nkuko muri Kongo babivuga, eka n'Abanyarwanda bamwe bamwe bavuga ati murindiriye ikintu mubona ko ari akaryo ko guca mu kontrataka namwe bivanye n'ivyo bisasu babarashe. Nyarwanda babwire ko iruhande y'ubu bwato barungitse naho nyene ntiborohewe. Mwabonye kandi n'iza za stratégie zabo, stratégie mensongère bagaragaje ngo bakoroye drone. Ndavuga ati iyo drone isa nk'ibajaji, iyo drone irimwo ibibarabara vya jaune, izo drone zimeze uko nuko. Ndarondera ko iyo drone bombwira n'ubwoko buhe, ndarondera ko bombwira bayikoroye hehe, yakorowe sangapi, bigenze gute, ariko ca ndaraba mbona sanga ni inkuru zidafasha. Muramba baraje nikomeze nditonda nkatohoza. Ariko uwo bafise umuco gusumba arampa link y'ukuri aho bijya bintu vyabereye. Apana, ntimunzanire ibyo bintu nabonye baskovya bavuze n'abandi benshi bagenda batandukanye. Ndashaka mumbwire irya drone ni ubwoko ubuhe barashe, irya drone ivanze n'ibibara vya bajaji vya jaune. Iki ni kimwe novuga ko ari kinyoma kiriho kigaragara ku butaka bw'u Rwanda ku mbuga ngurukana bumenyi zabo. Musanzwe mubizi, bafise stratégie yo kubesha, yo kwambika ishusho RDF Inkotanyi, imbwebwe za Sarambwe, M23, kugira barabe ko bogira bobo botera intege abasirikare babo bari ku butaka, bagatera n'icizere, bagaha n'icizere abene gihugu b'u Rwanda baba bariko barasengera abana babo, baba bariko baraboroga, bari mu marira, basigaye bugaranye mu mazu, abandi batwawe za Mageregere n'ubundi busho bugenda butandukanye, kumvo z'uko baba batorohereje leta y'u Rwanda gutora abana babo b'abahungu ngo babatware ku mirongo y'urugamba. Bimeze gute rero? Impamvu rero barashe i Burundi zirashoboye kuba ko impamvu zitatu nizo jewe nashoboye kuba nicaye hasi, ndatohoza, ndazungurusha ubwenge, tunazirabire hamwe twese, kandi ndazi ko tuza kubitahura kumwe. Ikintu ca mbere ni gute bamaze kubona ko FDNB, nama nababwiye, igisirikare c'u Burundi muri Kongo nico cabaye barrière, nico cabaye barricade, nico catumye projets zabo zo guprogressa canke zo kwavansa Goma, Bukavu, Kamanyola, Uvira, Kalemi n'ahandi henshi hagenda hatandukanye nkuko bari bavyifuje, ngo babarikanize igihande kininiya, kumbure bashike ni Kinshasa, guhirika ubutegetsi bwa Son Excellence Chirombo Tshisekedi Faci Beto. Babonye ko bitaboroheye, niho baciye bazana ino stratégie. Aha ndagaruka twongere dukoreshe kandi twiyumvire ni kubera iki bamaze iminsi bavuga ngo ehe, ngo iyi bombe ngo yatewe n'igisirikare c'u Burundi, ngo ehe, ngo iyi bombe yarashwe hanaka n'igisirikare c'u Burundi, ehe, ngo biko birava mu Burundi. Nkavuga ati: "None biko biva mu Burundi amaja hehe?" Mu Burundi hafi ya Kamanyora nta misozi n'umwe uhari, ni mu Cibitoke ca Rugombo, ni mu kiyaya. Nimumbwire ko bananiwe kwerekana imodoka irya sabasaba canke ikindi kintu carashe kikura mu Cibitoki, ahantu hahanamiye Kamanyora, barungika hariya Ikamanyora canke mu gihugu c'u Rwanda. Iki cyagaragaye nkuko ari kinyoma, aho twaciye tubazanira video zigaragaza aho ibiduga vyabo bihagaze i Bugarama ku musozi witwa Nzahaha, batumbereza Kamanyora, aho bamaze kwica. Nababwiye ko batumbereza mu mashure, bagatumbereza mu bitaro, bagatumbereza ku ma églises, bagatumbereza no mu ma agglomérations, ahantu mu ma villages abamwe abantu benshi, juste kugira iki? Bica abantu benshi, amakunga asemerera abwire Tshisekedi: "Raba wicare hasi muvugane," canke bakreye impunzi nyinshi, hama bagende bahashike bahishirire impunzi zabo, kuko muri balkanisation bafise objectif yo kuguma bayora Abanyarwanda babatwara hariya, ejo haze hagaragare ko hari Abanyarwanda benshi. Kimwe rero mu vyatumye bagira ni kugira barabe ko igisirikare barase hariya mu Cibitoki ca Rugombo, hanyuma igisirikare c'u Burundi, nkuko bamye babivuga, mu ndabibutse ko aya majambo bamye bayavuga babwira Red Tabara ngo: "Red Tabara, nimba ari muhari, ngo ni mu profite, ngo mu gihe igisirikare c'u Burundi cyo kirarungika abasirikare benshi mu burasirazuba bwa Kongo, nimba namwe muhari rero ni mu profite, murabaho muca mu contre-attaquira, kubera inguvu zose ubu abasirikare b'u Burundi bazitwaye muri Kongo." Aya majambo yaravuzwe cane, mwarayumvise. Niyo stratégie ya mbere batanguye kwihutira gukoresha kugira barabe ko igisirikare c'u Burundi codohoroka hariya mu burasirazuba bwa Kongo, cane cane Kamanyora, Luvungi, Katogota, aho bitoroheye izi mbwebwe za Sarambwe, kugira barabe ngo ko boza gushira inguvu nyinshi ino mu Cibitoki ca Rugombo, baze kugira jeu défensive. Ibi navyo bakaba bavyihenze ko cane, kubera igisirikare c'u Burundi kirahari, abanyagihugu bose b'Abarundi n'abasirikare bonyene bishikiye kuri terrain. Gusa jenje ntashoboye kuhashika kubera izindi mvo z'imirimo nari isanzwe ndimwo. Ariko nimumenye yuko stratégie bakoresheje itokunda. Igihugu c'u Burundi kirapanze kandi gikenyuye neza. Iyi ni stratégie imwe muzo bari bifuza ko bokoresha kugira barabe ko bose amazi igisirikare c'u Burundi gicureshe hariya mu burasirazuba bwa Kongo, hanyuma bagaragare nk'uko bagiye kuintervena hariya mu Cibitoki ca Rugombo. Stratégie nayo ya kabiri bashatse ni gute? Mu gihe ejo canke na hirya y'ejo hagaragaye ibiduga vya sabasaba eka ama drones, abasirikare bo bama bariyo, na CNN yaravyerekanye, ariko hoho baragaragaye barasa bari Bugarama mu gihugu c'u Rwanda, barasa mu gihugu ca Kongo Ikamanyora, aho benshi bavuze ati Kongo. Kongo irindira iki gucirasa igira iki? Kubera iki umuntu avuga uku ashoboye kubivuga? Kubera ibishobisho, kandi ari umusivile, ariko stratégie z'igisirikare biba bisaba ayandi ma mesures. Ndabitahura, naco gituma n'uno munsi biriwe bavuga, banyandikira n'abandi aho n'abandi hose bavuga ati kweka Abarundi bataciye basubiza, bataciye barasa kandi ibigwanisho tubifise. Ikintu rero bashatse gukoresha, indi stratégie bashatse, mu gihe bo bamaze kwambara ibara, amavideo yagaragaje ko barasa bari mu gihugu cy'u Rwanda, bakarasa muri Kongo, bakwara gusotora igihugu cy'u Burundi, bagitera amabombe kuko basanzwe bazi ko tutayafise, tutavyorosha. Natwe tuce twongera tutere, turasa turi mu Burundi, turase mu Rwanda, canke soit turasa aho caje kizana. Nimba bakirashe bari mu Rwanda, nimba barashe bari Kamanyora, bace bafata amasanamu kumbure, ngira bari bestaye ama drone n'ibindi vyinshi, bace bavuga ati mwabonye ko ibisasu biva mu Burundi. Ariko gushika no munsi amajambo niyo n'amajambo gusa bakoresha, bavuga ati igisirikare c'u Burundi, Burundi buko burarasa, bukora ibisasu mu Burundi, burasa Kamanyora n'ibindi vyinshi bagenda badendekeranya. Kugira iki? Bencrimine igihugu c'u Burundi, bongere bencrimine igisirikare c'u Burundi, barabe ko amakungu yote bakavuga ati FDNB kuva ubu nimuve ku butaka bwa Kongo. Kuko narababwiye, n'ubundi ndabibasubiriyemwo, nta muntu n'umwe ntubona ko nyene icubahiro umukuru wacu w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, Général Evariste Ndayishimiye, yari Washington DC, yaramukanije na Trump, barabonanye, baragumana, barayaga umwanya munini. Nta na hantu hamwe Trump yamubwiye ati genda ukure y'Abarundi muri Kongo. Kubera ikiso yabashizeyo rero, bakora arondera kungene babenkrimina, babagiriza ubwicanyi. Barabagishije génocide Abanyamurenge, babona ntibifashe, Abanyamurenge bahoze mbe b'Abanyamurenge barihe? Bari bamaze iminsi batonda n'ibipapuro Washington, Bruxelles, Montreal n'ahandi, bavuga ati ngo twiyamirije igisirikare c'u Burundi. Barihe? Bakamanganiye hehe? Génocide yahagaze. Niho ndababwira ati Abarundi n'Abanyarwanda bamwe bamwe mwagize Imana zo gutahura, muzoze muraba n'ijisho rya gatatu. Ico ni kimwe. Ico rero bari bashatse cari ico cabataye ko w'amazi, barabe ko leta y'u Burundi nayo yoca yanshena ikarasa, igasubiza iyo vyazananye, canke ikarasa hariya mu Rwanda. Hama bace baronka motif, bace bavuga ati mwabonye ko igisirikare c'u Burundi kiriko kirahonya ubwoko mu kugira ivyo bita bombardement aveugle, bata bafa kurasa iyo barasa kugira bice, nkuko babivuze muri communiqué. Navyo nyene ndaza ndabibabwire. Hari communiqué AFC M23 yasohoye, ndaza kwibashira ngaha, twongere tuyisome intégralement, tuyisome tuyitahure. Bayisohoye uno munsi inyuma yaho babanyukuriye Kamanyora, Luvungi, Katokota. Ikintu murantunga cose bariko barashira imbere ni igisirikare c'u Burundi kiriko kirica, igisirikare c'u Burundi kiriko kirabombarda, igisirikare c'u Burundi. Ubu ntibarashize ko na FARDC, bavuze ati biriko birava désormais sur le sol burundais. Kanyuka, umuvugizi wa AFC M23, niko yanditse muri communiqué. Murumva ko ubwo aba ari umuvugizi, haba communiqué bayisohora bicaranye Corneille Nanga, Bisimwa, Wiringoma, Sultan Makenga, Kagame, James Kaba, so Mubarake n'abandi benshi bagenda batandukanye baba ofisiye y'Abanyarwanda. Niho baca bicara bakandika communiqué stratégique, barabe ko bocafuza igisirikare c'u Burundi gishobore kuba codohoka kikava hariya mu burasirazuba bwa Kongo kumvo imwe canke iyindi, hanyuma bikomereza inzira ya Kamanyola, Luvungi, Katogota, Uvira, Karemi n'izindi ndoto basanzwe bafise. Chose impossible, nababwiye ntibizoshoboka jusqu'à ce que Umurundi ahetse. Narababwiye ko Abarundi bose n'abagwanyi, Abarundi bose n'abasirikare, kandi turi ready. Rero ino objectif yabo basanze Abarundi bari posés, nkuko nama nabibabwiye, mushaka murampinyutsa. Umusirikare w'Umurundi naho wo mucako ukagira ivyo wigira vyose, arindira gusa kurasa, nta bindi, kuko bararezwe, baratojwe, abana b'indero, ni igisirikare kiri discipliné kandi igisirikare kizi ico gikora. Rero ngaho bakubise swata, basanga bibomye. Bamaze kubona ko badasubijwe, bace basohora communiqué. Reka ndayibasomere. Communiqué ya AFC M23 ivuga uku gukurikira. Ni communiqué banditse uno munsi tariki 5 z'ukwezi kw'12 umwaka w'2025. Umutwe w'ijambo ni communiqué officiel du 5 décembre 2025. Reka tuce dufashanya tuyishire hano, tugende tujanye kugira ntimwibaze ni ibintu ndiko ndaterura nkura mu mutwe. Ariko kugira YouTube ntize gusanga bigaragara nko kumengo ndiko ndapromotinga, kuko iyo uriko urasoma communiqué nkizi cangaragara nko kumengo ndi umwe muri ziriya mbwebwe za Sarambwe, ndiko ndatanga ubutumwa. Oh. Imbuga ngurukana bumenyi zose zipromotinga bino bintu. Nico gituma bose ubona batariko bara kenshi basoma amakomunike nkaya, kubera bigaragaraho kumengo uriko urapromotinga intambara, ubwicanyi n'ibikorwa vy'ubugome. Introduction musanzwe muyizi, baba bariko barabwira ama communauté internationale hehe n'Abarundi n'Abakongomani bose, bijijisha, bigira uko bigira. Ariko hoho aho ngomba gushika ni paragraphe ya kabiri, ivuga ati: "Parallèlement, les frappes menées par des avions de combat, virgule, drones et artillerie lourde contre des zones densément peuplées du Nord Kivu." Urumva ngo ibisasu vyarashwe n'indege z'intambara, amadrone eka n'amartillerie, ngo yarashwe ngo ahantu hari abanyagihugu benshi cane muri Nord Kivu na Sud Kivu, ngo bituma hapfa ngo abantu benshi, ngo kandi ngo amacoordonnées, umva, bobo ngo baravye ngo aho vyoba vyazanana ivyo bisasu, bavuga ngo vyoba vyazananye kuri territoire Burundi. Niko muri communiqué vyanditse. Naka kuyisoma nk'uko iri intégralement kugira ntibabone ko ndiko ndashigikira canke or ndiko nda ni d'ordre éducative, ni kugira duhane amakuru, twicare tuzi biriko biravugwa. Ariko ubu twaramenye ko usomye icommuniqué yizi mbwebwe za Sarambwe nk'uko iba yanditse, baca batahura ku uriko hari ibintu sinzi ko no bibasigurira gute. Hari utuntu YouTube yestaye tw'uturobo, naho abantu baba batariko barakora two tujejwe kumviriza amajambo atukana, des insultes, ibintu bikwegera abantu kwiyahura n'ibindi vyinshi. Ivyo bavyumvise muri video uba wakoze canke muri audio, baca bayifuta. Nuko biba bimeze. Aha rero bagiriza mu ncamake muri no communiqué ko ngo ibibombe, indege zirasa n'amadrone vyose vyaje biva i Burundi, indege z'intambara, amadrone ngo n'amartillerie, ivyo bibombe n'ibindi vyinshi biko biraraswa Kamanyora, haba muri Sud Kivu na Nord Kivu, ngo biva i Burundi. Nkaca mvuga ati Uburundi buko burarasa Nord Kivu, bukongera bukarasa na Sud Kivu, burarasa Kamanyora, bukarasa Masisi, bukarasa Walikale, bukarasa Mikenke, bukarasa Minembwe, bukarasa ahantu hose Nord Kivu na Sud Kivu. Urumva za Goma zose zirimwo, za Bukavu. Nkavuga ati none aba bantu barabesha gushika naho ikinyoma babeshe n'umwana atokimira, N'umwana naho ukimuhekenyera ukamubwira ati mira iki kinyoma, ntaco yomira. Ibi rero vyose babikora muri objectif yihe? Kugira bacafuze igisirikare c'u Burundi, basafuze leta y'u Burundi, indongozi, twebwe abene gihugu, hanyuma barabe ko amakungu yote bagasemerera bavuga ati FNDB tahi wanyu. Or ni ibintu bigoye cane. Ibije nk'ubwanje ndabigaragaza ko ari ukwikirigita, kuko umuntu afise uburenganzira bwo kubwira igisirikare c'u Burundi kinjura ni Felix Chirombo Tshisekedi, kuko kugira bajeyo nibiyago bakoze n'indongozi zacu, abavyeyi bacu, bagiye gutabara, kugarukana amahoro, iteka n'ituze ku bene gihugu b'Abakongomani b'inzirakarengane bako barazira ubwoko bwabo, bariko barazira kuba aba autochtone, bariko barazira agataka kabo gatunze ivyo bita amasous-sol, amaminerais n'ibindi vyinshi. Abana bariko barasambanywa ku nguvu, abavyeyi bafatwa ku nguvu imbere y'abagabo babo n'ibindi vyinshi, ubwicanyi bw'ubugome, aho mwabonye bamwe bicishwa amasekuro, imihini, babakubita bijya bishitsi vy'amalance-roquettes n'ibindi vyinshi bigenda bitandukanye, ubwicanyi bw'agahomerabunwa butarigera bubaho. Nico gituma bavuze Inkotanyi ni gukotana kabisa, n'abantu ata buntu bubarimwo, n'abantu ataciza kibarimwo, n'abantu ibintu kincoco citwa kari ikigongwe bobo no kunyoterwa kwica gusa, n'abantu b'ibinywa amaraso. Hari hakurya Kanyaru, sinzi ngene babita ngo abasogose, n'abantu b'abasogose. Mu Kirundi gusogota ni gucumita. Ufashe irya mbugita ya gisirikare, kera mu ntambara zamva ngo yongo baramusogose, baba bamwicishije imbugita, soit bacumise mu rubavu, mwizose, uko bakoze kose bakoresheje imbugita canke igisu, aba ari ugusogota. Rero hari hakurya Kanyaru babita abasogosi, ibinywa amaraso n'ibindi bigenda bitandukanye. Ni ukuri ntabesha, RDF Inkotanyi, izi mbwebwe za Sarambwe, muri bisogosi, muri abasogosi, muri binywa amaraso. Kandi no ngeso iyi, nk'uko Paul Kagame yavyivugiye, yavuga ati uwicisha, uwasheshe amaraso bizorangira n'ayiwe ayasheshe canke amutembeyemwo agatumba. Baratanguye gutumba, muriko murumva bamwe bakora kugwa mu mabanga, abandi bagendana ubumoteri kugira bugende burafasha ibyo bufasha. Burya Imana ihora. ihoze. Reka rero, kugira sindabicisha amajambo, narinje kugira turabire hamwe igituma zino bombe zatewe mu Burundi ku gushaka canke zikaza ari nka balle perdue. Nivyo bibiri. Turindiriye raporo y'igisirikare c'u Burundi, biciye mu muvugizi w'igisirikare caho ciza c'u Burundi, tumenye ko Uburundi bwatewe kandi tumenye ko igisirikare c'u Burundi coba kigiye kwivuna hamwe bosanga batewe, hamwe bosanga vyaje mu nzira yo guhusha inzira, kuko urumva ko baratera ibibombe ku bwinshi, kirashoboye kuba vyabaye nka balle perdue canke bikaza kugushaka. Ibi bibiri rero si twebwe abasivile canke Jeffrey Hero Patriote nza kubibasigurira, no nukurindira communiqué y'igisirikare c'u Burundi, biciye mu muvugizi wacu canke undi muntu wese vyega akaza akadusobanurira nibiki hagiye gufatwa ingingo zimeze gute. Aya n'ayandi, tugumane, hari amakuru menshi cyane no mu Rwanda uko vyagenze mu Burundi. Mu Rwanda twabonye ayandi mareresi avuga ko nabo nyene bamaze kurya ibisasu n'ibindi byinshi. Turabibakorera mu kindi kiganiro kumvo zo kubahiriza iminota nkuko twavyemeranije. Rero nteko nsaba n'imbabazi kubona umurango wose tutabanye, kandi mu gihe hari amakuru menshi, hari benshi bari banyotewe ko duhura dusangira ubusesanguzi n'amakuru y'imigwano n'intambara, cane cane ku vyari vyabaye mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Ariko ivyo twashoboye kutororokanya n'ubusesanguzi bujanye n'ivyabaye hariya mu Rugombo nibi bikurikira. Hanyuma ndangize, numvise ko ntavyo nabonye, numvise ko hari umwana umwe n'uyundi muntu akuze boba bakozwe na kozwe ko n'ama éclats canke bijya ama éclats, sinwe no bivuga mu Kirundi, ama excréments, sinwe no bivuga niba ari bisigara bijya bisohoka nyene mu mabombe, biba birimwo vyatabaguye umwana bikomeretsa n'uyundi muntu. Nimba barokotse, Imana ishimwe, bakaba naho bahasize ubuzima, turahosheje imiryango yabuze muri rusangi. Mugire umugisha, tubibutsa ko nta Flay Podcast TV atamwebwe. Ciao ciao.